Mang Jai alias Jet Saidi memang bukan cuman dikenal sebagai penyair, sebagai pemain film, atau juga sebagai pelaku teater. Tetapi Mang Jai juga dikenal bisa membuat dan mengocok perut semua orang. Kali ini, para pengusaha yang tergabung dalam Kamar Dagang dan Industri Palembang, ini pengusaha loh, dalam rapatnya, mereka terpingkal-pingkal oleh cerita lucu dan lelucon yang dibawakan oleh Mang Jai. Apakah Anda juga bisa terpingkal-pingkal dan terkocok-kocok perutnya? Silahkan Anda saksikan cerita terviral dan terlucu Mang Jai di tahun 2021. Mang Jai alias Jet Saidi memang bukan cuman dikenal sebagai penyair, sebagai pemain film, atau juga sebagai pelaku teater. Tetapi Mang Jai juga dikenal bisa membuat dan mengocok perut semua orang. Kali ini, para pengusaha yang tergabung dalam Kamar Dagang dan Industri Palembang, ini pengusaha loh, dalam rapatnya, mereka terpingkal-pingkal oleh cerita lucu dan lelucon yang dibawakan oleh Mang Jai. Apakah Anda juga bisa terpingkal-pingkal dan terkocok-kocok perutnya? Silahkan Anda saksikan cerita terviral dan terlucu Mang Jai di tahun 2021. Ah, gimana? Pegatik lah kiai kau ni. Oh. Di dunia ini dak katek yang kutakuti. Cuman ado duo yang kutakuti, ya. Yang pertamo Tuhan. Keduo ubat aku. Nani sodi ubat. Karena duo ikok tu lah. Jadi duo ikok yang kutakuti di dunia ini, ya. Pertamo Tuhan, keduo ubat aku. Tegak yang penyanyi sodi dari belakang panggung. Pas di belakang sekali, pas dio tegak. Nah, tigo nah, samo kiai itu nah. Ya, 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 sini, ya, mari, ya. Senang bae, kampung ke dewek. Tambah yang dia duduk jugo, kawan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, kato kawan dio. Ngapo, Mang? Lagi apo? Ini nah, ngenjuk makanan anak anjing ini. Oh, beranak anjing kamu, Mang? Iyo, iyo. Berapo ikok, Mang? Yo, itu nah, empat ikok. Oi, Mang. Oi. Aku sikok, eh. Ya lajulah, dia tu gabung kamu jadi limo kan. Oi, abah ni lagi demam, lagi meriang, dak lemak badan. Jadi kau gentikelah. Oi, wah, aku tahu idak alamatnyo. Nak kau embek ini, ado kartu namo dio di anu, pucuk lemari. Embeknyo oleh anaknyo. Bah, ini bah, kartu namonyo. Nak kau kantongi kartu alamatnyo. Hah? Kau anterke ayam itu ni. Ah, dengan terpakso nganterke ayam potong tadi. Bemotor, pakai keranjang duo itu, ayamnyo penuh, eh, ayam potong. Jadi, lewat kampung wong, masuk lobang motor tu. Tebalik. Begitu tebalik, ayam itu buyar, wong kampung datang rame, eh. "Ngapo, Mang? Mang, Mang?" "Dak ado, dak ado." "Bukan, luko dak, Mang?" "Dak ado, dak ado." "No, lecet dak pecah?" "Idak." "No, Mang, ayam kamu, Mang." "Ya, ngapo?" "No, Mang, lari galo, Mang. Ado yang terbang pulo." "Ya, biarlah, Mang." "Noh, ngapo biarlah, Mang?" "Ya, nak ke mano dio? Alamatnyo ado di sini." Ado Pak Kiai, kalu anu di rumah rakit. Rumah rakit ini kan ngadep ke sungai tu lah, ya. Begitu anu, tiap sore bininyo ni nunggui lakinyo. Oleh gawe, oleh dapet anu beras apo idak, sore ni apo-apo ngelamun, eh. Ruponyo idak sadar dio ni tejango. Tahu tejango, ya? Tahu, eh? Nah, tersingkap kainnyo. Tekangkang main, eh. Yo, anu, Pak Kiai lewat tadi kan beperahu. Lewat sungai dio, nak ke masjid. Diperhatiknyo dari jauh. Astagfirullahaladzim, uji kiai tu. Bibik itu tersingkap pulo kainnyo. Nah, mak mano nak ngomong kan, yang tadi diomong ke bik kain tu. Dio marah. Mak mano lah, eh. Bepikir Pak Kiai. Akhirnyo dapat ide. Oh iyo, dengan lagu yang ngingetnyo. Ah, begitulah depan bibik itu, sambil dia tersingkap tu, sambil ngayun perahu tu. Di sana tempat lahir beta. Nah, menunjuk ke pengayun itu, ya, gitu tu. Supaya ngerti apa itu. Rupanya idak ne. Lah lewat Pak Kiai, dapat perhati. Astagfirullahaladzim, masih tidak ngerti. Belok ini lagi, begitu belok ini, lebih dekat ini dengan lagi. Di sana tempat lahir beta. Nah, lewat itu, baru berpikir ibu tadi, "Ngapo kiai itu, eh? Nyanyi seletak sekotong, seletak sekotong, dak nyudahi. Sana tempat lahir beta, sana tempat lahir beta. Apa ada yang salah dengan aku ni?" Pas perhati, astagfirullahaladzim, ini dio jengok ni tadi.